Natty, how are you? I am well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. เราบอก For ใครไม่ได้ครับ now, ผม it is safe to say that Rookwood and บอก Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. จะออกไปหา Off on another adventure, are อี we? วิเดนซ์กันเองฮะ What's going on here? มีอะไรที่แคมป์นั้นก็ไม่รู้อะอุ้ยยังใส่ไม่ได้เวล15มงกุฎเกิดอะไรอ่ะ This way. Think. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. What Leave her alone. Stupefy! You there. ยิงมัน See you. And enough เฮ้ย เอ้าไม่ทัน I refuse to be coward. เฮ้ยทำไมผมกันไม่ทันวะ Find me himself. ใช้เอนเชียนเมนจิก็เลยเฮ้ยมีคนมาอีก I'll watch the light go out of your eyes. เฮ้ยไมค์2 ตัวด้วย collection section Get over here, you idiot! เฮ้ย I'm not going anywhere You take this. You stupid. You make novice. ไฟทุบดิ What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts.
Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Priya Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named ใคร Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial ยังไง clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. ทำยังไง Mallowsweet. Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. ไหนเต็นท์อยู่ไหนครับ This trunk. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. ใช้5 อันเหรอ What Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Incendio. Beard! The flames make the pyre sink. 3 อันเหรอ Yes, how beautiful! โอ้โมรินมีจริง What งั้น a เลย day. I can hardly believe it. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you.
And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. เรียบร้อย Trial of Merlin ไหนดูเควสสิเราไปหาไอ้นี่ดีกว่าให้คุณเพนเตอร์ Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it. ไม่ค่อยดีนะตรงนี้มันน่าจะน่ากลัวนะเนี่ยแถวนี้มีอะไรแดง Revelio. ๆตัวอะไรแดงๆเฮ้ยเฮ้ย14เลยอ่ะอีซี่ว่ะ Incendio. อ่ะไม่โดนไปไม่ถึง Incendio. เผา Not my fault you're a deadly great spider. โอ้ยสไปเดอร์อ่อนจังวะเวล14เลยนะเดี๋ยวเราจะเดินตามทางเลยนะครับ Revelio. บนแบบมันมีสัญลักษณ์ฟิวไกด์อยู่ตะกี้ผมก็เลยเดินเข้ามานั่นอะไรสัญลักษณ์นี้คืออะไรครับ I know a Merlin trial when I see one. อ๋อ Merlin Trial โอเครอบนี้ให้ทำอะไร Accio. ตายเสาเฉยๆเหรอยังไม่หมดอีกเหรอไอเสานี่ยังไม่หมด I อีก should เหรอ investigate. น่าจะหมดแล้วอ๋อนู่น These Merlin trials That's won't a get the tie. best of me. เสร็จแล้วได้อะไรครับ ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร โ
past the ruins. I'm on the right track. ฮะตายเลยเหรอ It's a victory that came none too soon. Ugh. Revelio. Oi, pass that fire whiskey over here. You have to learn to share. An encampment. This must be it. I tell you this, Hogwarts is lucky they've got protection charms. It's been ages since I've found anything worth ไหนลองสเตลสิ มีปะมีสเตลปะ อีซี่แล้วอย่างงี้ อีซี่แล้ว Hardwell requests not joining us. He doesn't come round now. He'll be made even more of an example. Should have killed เข้าทางไหนเอ่ย him when we took his cards. We'll reclaim what is rightfully ours. Could it be? It's Totalis.อ๋อ เรายังไม่มีท่าไอ้นี่ปะยังไม่มีวิงการเดียมเรดิโอต้าถ้ามีเราจะดึงกล่องนั้นออกมาได้ฮะ What I wouldn't give for a cup of mushroom tea. What? I know you're here somewhere. How many of you are there? Such อุ้ย well played. อุ้ย I've been fighting since before you were born. Easily done. Showing off, are we? Incendio. You don't believe you can defeat me. You've been paying attention. อุ้ย อุ้ย I will make it. Pity. All right. อุ้ย เวน Return me to the ground. And that's the best you can do. พวกคุณนี่นะ You can't stop us. Leviosa. Your spell glanced off them. Incendio. Leviosa. I will not be made a fool of. Incendio. Yes. Leviosa.อุ้ย เอาแย่ Leviosa.
always stop. I shall avenge your death. ตายปะ That was quite something. Now, to free Hans cards. ขอยาหน่อย มียาบ้างบายอย่างน้อยก็ยังมียาบ้างอะเนาะไอ้ยะเท่ว่ะถุงมือเขาเท่จังไงเฮ้ยหรือเราจะ appearance แบบว่าแก้ผ้า มีหน้าหน่อยแล้วกันอันนี้คืออะไรที่ใช้อยู่นี่คืออะไรครับเฮ้ยอย่างเท่อ๋อเราใช้อันนี้อยู่นี่เลยชุดนี้ไหม อย่าดิอับอายวะเฮ้ยผมใส่อันนี้ดีกว่าเท่ Revelio. Incendio. อะไรเนี่ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ Levioso. Accio. ผมทำอะไรได้บ้างเหรอ Revelio. Accio. I know what that means. Merlin trial. Accio! Levioso! ว้ามีกล่องหนึ่งแต่ของอ่อนจัดอ๋อหรือไอ้วงกลมนั้นเป็นไทรอัลหรือเปล่าฮะจริงด้วยทำอะไรอ่ะอ๋อเนอะโอ้เราควรมีวิงการเดียมเลวิโอซ่าเนาะ
อันนี้เอาลูกบอลมาจากไหนอะ Quite an enchantment. The carts are returning to arm. Accio! เราดึงแค่ลูกเดียวครับลูกที่เหลือมันมาด้วยยังอีกเหรอแสดงว่าเหลืออีกหนึ่งRevelio. แต่ก็เราก็จัดการนี้แล้ว Revelio. นู่นอยู่ข้างนอกนู่น Incendio. Accio. Easy Not so tricky after all. โอเคครับเราจะกลับไปหาเจ้ากอบบินตัวนั้นอย่างรวดเร็ว Seems a pleasant enough little place. เฮ้ยถุงอะไรลอยอยู่นะบักเลย Damaging my things. On, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. It was no trouble. I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. What a nice idea, Ron. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. โอเคเราวาร์ปกับฮอกวอตส์กันดีกว่าใครอันนี้มันจะไปฮอกวอตส์ครับอันนี้ใครวะเนี่ยโอลิเวนเดอร์
อ๋อตะกี้ที่โอลิเวนเดอร์ส่งจดหมายมาแน่เลยโอเคไหนๆก็ออกมาจากฮอกวอตส์แล้วก็ไปแวะหน่อยก็ได้ใกล้สุดRevelio. Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Of course, Mr. Ollivander. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw? Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlry. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. I'll have a look for you. You've certainly given me plenty to go on. Ah, you've brought hope to this old wand-maker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable student. Revelio.ไปครับเราจะไปสืบให้โอลิเวนเดอร์นะครับนำทางชุดดำไม่เท่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่มีอะไรใส่แล้วสนุกเท่านี้ละดูเป็นแบบโรบินอะแบทแมนโรบินฮะเดินรอบๆทีหนึ่งThe statues Mr. Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls. น่าจะอยู่ข้างบนนะครับมันพูดอย่างนี้ Don't mind me, owls. I'm just here to help a friend. Now, where are those statues?
I recognize those handles. The summoning charm should do the trick. Revelio. ไอ้พวกนี้มันดึงได้อะ Accio. Here's a welcome surprise. Empty perches. Could be the right size for jackdaws. Or statues of jackdaws. แจ็คดอลเซจูได้แล้วครับ I'd best keep looking. No statues here. คือเราได้แล้วแหละแต่ผมจะเปิดเล่นอยู่เนี่ยตอนนี้ Nothing. Accio. I'll take that, thank you. เจออีก2 อัน Birds aren't afraid of heights. Perhaps I should look a bit higher. I'd best keep looking. อุ้ยกดผิด ตกไป1 อันแล้วแจ็คดอล No statues here. Nothing. จะตกปะน่ะ Accio. This could be a nice thing. ดูผมไม่ยอมตกเลยปะ ไม่ตกอะไรอ่ะใช้รูมอสเหรอใช้รูมอสจุดเทียน A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Levioso. Accio. No statues here.น่าจะครบแล้วนะ ผมดึงออกมาทุกอันแล้วไปดูคำใบ้ตะกี้ก่อนสะพานที่ไหนคำใบ้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สะพานนั้นหรอกมั้งไม่ใช่คำใบ้อยู่ตรงนี้ต่างหากไม่ใช่ไหนวะไหนอะสะพานอะนู่นเนาะไกลๆนู่นเนาะเอ๊ะเดี๋ยวมีอีกเหรอ That was a welcome surprise. Nothing. I'd best keep looking. I'll take that, thank you. โดดลงไปเลยตะกี้ที่กระเด็นลงมาไปไหนแล้ว
อ๋อต้องเอามาวาง What's happening? ก็ว่าอยู่ขึ้นไปชั้นบน ยังยิ้มได้ Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Good news. If you've got something to hide, you found the perfect spot. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. So Mr. Ollivander was right. He wants his family wand back. Goodness, I'd forgotten about that wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. Oh, it was sheer folly to follow that map. What map? Ridiculous, really. Found it on some yellowed old pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl. But that's a story for another day. So you stole a wand and then followed a map on some pages that you took from Peeves and followed that map to your doom. Odd to hear it all reduced to such absurdity, but yes. Why do you care about some old wand? I don't really. Ollivander does. It's the pages I'm after. Might they be with the wand in the cave? Indeed. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest? I'd be happy to show you where to find them. ไป If that's the only way for me to get ป่า those ต้องห้ามครับผม pages, I'll meet you there. If you don't mind the sight of well, my decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking. โอเคไกลจัดงั้นว้าว Revelio. ก่อนจะไปเควสของแจ็คดอลเรสนะครับเราจำเป็นจะต้องเรียนdisarming charm นะฮะก็คือน่าจะเป็นคลาสนี้ที่โปรเฟสเซอร์ที่แคทเนี่ยเขาส่งมาบอกว่าplease complete the assignment I have given you and then proceed to see me in my classroom ไปโอเคเควสนี้อยากวาร์ปครับหน้าห้องเลย What are you up to now? เล่นกันแล้ว I hope you were able to take care of everything I had. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. ศาสตราจารย์ผมทำทุกอย่างที่อาจารย์บอกแล้ว
Pay close ถ้างั้นเธอ attention. น่าจะพร้อมที่ The จะ disarming เรียนเวทอัน charm นี้ may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a ไปครับ focused mind and a steady wand. Experience อ่านว่าอะไร Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. โอเค ขอฝึกหน่อย ฝึกกับเจ้าดัมมี่ ท่าของเราคือท่านี้ฮะ Experience เนี่ยอะไรนะ อ๋อ ปลดอาวุธของศัตรูครับผม ผมจะลองแทนอันบน Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick. Keep practicing. Expelliarmus will save your life one day. Expelliarmus! นี่ เอาไม้เท้าหายเห็นปะ disarm โอเคจานผมเรียนเสร็จแล้วอะ Professor, do you have a moment? I do. What is it? จานมีเวลาสักนิดไหม ไม่มีอะไรจะถาม Actually, perhaps another time. Perhaps. Good to see you think things through. ทึบงั้นต่อไปเราไปไหนฮะ ก็คือเราไปแจ็คดอได้แล้ว จริงๆแล้ว แต่จริงผมอยากไปหาไอ้นี่ก่อนครับ use the map with floating candle to find the treasure น่าจะอันนี้เนาะโอเคผมต้องเอาไฟไปที่เทียนลอยได้นะฮะผมต้องไปลูมอสที่เทียนลอยได้แต่ว่าน่าจะอยู่ที่ป่านั้นแหละคิดว่านะเห็นป่ะมันเป็นลูกป่าก่อนถึงจะเจอพวกนี้ มันไม่มีเห็นปะถ้าอย่างนั้นผมไปเควสหลักเลยดีกว่าครับวาร์ปเนาะเวอร์แมปเราจะไปเจอกับริชาร์ดฮะที่นั่นป่าต้องห้าม Off on another adventure, are we? เสียงอะไรดอกไม้เหรอเก็บได้ปะเก็บไม่ได้ Forbidden Forest เหรอป้ายมันคุ้นๆอยู่นี่ไงใช่หรือปะป่าต้องห้ามและสะพานใช่สะพานนี้ขอลองดิเปลี่ยนเป็นลูมอส Lumos. โอ้ยเราต้องมากลางคืนแน่เลยเพราะว่า ในคำใบ้มันเป็นพระจันทร์นะฮะอาจจะต้องกลางคืนผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก่อนเก็บเห็ดไอ้สัญลักษณ์ป้ายมันบอกว่าอะไรระวังเซนทอร์นะฮะมันเขียนว่าอย่างนั้นเฮ้ยมีใครเห็นเราตะกี้Levioso. Incendio. อุ้ย Potato. Stupefy. Incendio. Levioso. Accio. แตก Stupefy. ดักบอกทั้งเราได้ลิ้นดักบอก
น้องชื่อดักบอก Revelio. ลิสจุยนะฮะ ได้ผ้าพันคออันใหม่ใส่เลย คนอย่างเรานั้น34โอเคแล้วก็เราเปลี่ยนโอเค appearance เป็นไม่ใส่ Revelio. อ๋อต้องรอริชาร์ดที่นี่ฮะเฮ้ยนั่งรอจนมืด Here I am, เอาแล้ว as good as my word. ว่าไงริชาร์ดเดี๋ยวกลับมาได้ป้าขอ Lumos. ฉันขอทำเควสย่อยส่องเทียนล่องหนส่องเทียนลอยได้ก่อนไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ขอลองหน่อยมันบอกให้เราลูมอสที่เทียน ให้เราลูมอสที่ใต้สะพานงั้นเหรอเฮ้ยนี่ไง Enchanted candles. เจอเทียนลอยได้ครับผมเราต้องตามเทียนลอยได้ไปคำบอกใบ้คืออยู่ที่สะพานตรงนี้ฮะแล้วเราก็จะเดินเข้าไปในนี้โอเคไปตามไป The candles seem to be leading into the forbidden forest. เหมือนเทียนจะนำเราไปเข้าไปในป่าต้องห้ามนะฮะตามไปดิตามไปอุ้ยเพื่อนอย่าไปเร็วสิเฮ้ยทางนั้นอันตรายปะแน่ไปไหนต่อเฮ้ยมูนสโตนเดี๋ยวมาเก็บโหแถวนี้คือแบบ extreme danger อะ The treasure must be nearby. อ๋อเทียนหลบให้เราแล้วครับนี่เหรอ I suppose a picnic in the forbidden forest could seem romantic to some. โอ้ตรงนี้แบบสวยมาก Treasure hunting suits me. Treasure Seeker ว้าวได้แล้วใส่เลยเฮ้ยผมคอลเลกชันใช่ไหมนี่ไงไหนลองสิว้าวไม่ใส่ขอบคุณมากสำหรับเควสนี้ไปต่อ โหมูลสโตนยิงไกลมากเลยอะไปครับไปหาริชาร์ดก่อนริชาร์ดรอแล้วเรามัวแต่ทำเควสย่อย นั่นแน่กระโดดเก็บเงินริชาร์ดฉันมาแล้วขอโทษได้ปะ We meet again, Richard Jackdaw. เจอกันอีกแล้วนะริชาร์ด I suppose I shouldn't be surprised to see you.
Only a Ravenclaw would travel this far in pursuit of knowledge. แค่ Well said. Ravenclaw ใช่ฉัน Now, where do we Ravenclaw go ไง from here? Follow me. I shall lead you as far as I can. ฉันจะนำทาง As ไป I เอง fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. ตั้งใจ When ดู you find ดีๆล่ะ it, say intramuros. I think it's Latin or Greek. As you can Intramuros imagine, I never paid much attention in เป็น school. มันบอกว่าไม่ Shall ชัวร์ we? ว่าเป็นภาษากรีกหรือโรมันไปนำทางไป Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed, a few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. เฮ้ยเสียงอะไร Thank you. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีเสียงอะไรน่ากลัวด้วยครับ Yes. เซฟก่อน You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Adieu. Greek? ลาตินกรีกนะ ภาษานี้ คือมันมาส่งแค่นี้เหรอ เพื่อนมาส่งฉันแค่นี้เหรอ